Utata uVuyisile Madonci kunye nowakwakhe basebenzisa i-wheelchair. Ngaphambili bebehlala kwityotyombe. Uthi unombulelo ongazenzisiyo ngoncedo alufumeneyo. Ndakhalapha kuba uRamaphosa wayelawudendinayo. Wathi ndiziva njani ndathi andixolanga. Wathi ntoni le ndlu ne-wheelchair ndandingabinayo. Urhulumente wephondo uthi uzimisele ukubuyisela isidima kwabo bahlelelekileyo. Samcela urhulumente uba makasikhawulezele le ndlu esicinga uba into efana uba yenziwa kubo bonke abantu abadestitute, ingakumbi abantu abadala, ingakumbi amakhaya ashiyeke nabantwana, amakhaya abantu abangoomama. Kuba ngokwenza koko asibabuyiseli nje isidima sabo, koko siyabakhusela nakwezinye iimeko ngeemeko abanozibona bephantsi kwazo. Into ebaluleke kakhulu ngaba bantu abanikezelwa izindlu namhlanje kukuba njengoba abantu isebe lisokhela abantu aba-destitute naba-most vulnerable, kodwa okubalulekileyo ngabo uninzi lwabo ngabantu abadala over 8 years, omnye umakhuluna 92. So kukubaluleke ngoba xa benikwa ezi zinto uyababona kwalapha emphefumlweni ukuba kuyatshintsha nempilo yabo yayi-improva. Athi umuntu noba ebeziva engekho right xa enikwindlu emotionally bafilisha kamandi. Urhulumente waseMpuma Koloni unikezela ngezindlu ezingaphaya kwe-4,700 kulo nyaka mali.